Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Minęły cienie i mroki nocy. Światło jaśnieje nowego życia, bo dobry pasterz, zabity dla nas, wyszedł promienny ze swego grobu. Przecierpiał mękę na drzewie krzyża, obmył grzeszników we krwi i wodzie, co wypłynęła jak zdrój ożywczy z serca przez włócznię ugodzonego. Jak lud wybrany po przejściu morza dotarł do ziemi obietnic Boga, tak my, zrodzeni w paschalnym źródle, naszą Ojczyznę znajdziemy w niebie. Niech zmartwychwstanie Bożego Syna będzie nadzieją dla wszystkich ludzi. Nastało bowiem Królestwo Łaski, w którym Zbawiciel obdarza szczęściem. Radosnym hymnem sławimy, Panie, Twoje zwycięstwo nad złem i śmiercią. Niech będzie chwała przez wszystkie wieki Ojcu i Tobie w jedności Ducha. Amen. Boże, ujrzały Cię wody i zadrżały. Przeprowadziłeś lud swój przez morze. Alleluja. Głos mój się wznosi do Boga, gdy wołam. Głos mój wznoszę do Boga, aby mnie usłyszał. W dniu mej niedoli szukam Pana. W nocy niestrudzenie wyciągam rękę. Dusza moja jest niepocieszona. Jęczę, kiedy wspomnę Boga. Słabnie mój duch, gdy rozmyślam. Ty spędzasz sen z moich powiek. Z niepokoju mówić nie potrafię. Rozpamiętuję dni, które dawno minęły, i lata poprzednie wspominam. Rozmyślam nocą w swym sercu. Rozważam, a duch mój docieka. Czy Bóg odrzuci na wieki i już nie będzie łaskawy? Czy Jego łaskawość ustała na zawsze i słowo zamilkło na pokolenia? Czy Bóg zapomniał o litości? Czy w gniewie powstrzymał swe miłosierdzie? I mówię, jakże to bolesne, że odwróciła się ode mnie prawica Najwyższego. Wspominam dzieła Pana. Oto wspominam Twoje dawne cuda. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach i czyny Twoje wspominam. Boże, Twoja droga jest święta. Który z bogów dorówna wielkością naszemu Bogu? Ty jesteś Bogiem działającym cuda. Ludziom objawiłeś swą potęgę. Ramieniem swoim Twój lud wybawiłeś, synów Jakuba i Józefa. Boże, ujrzały Cię wody, i zadrżały. Zburzyły się ich odmęty. Chmury wylały wody, zahuczały chmury i Twoje strzały się posypały. Głos Twego grzmotu jak łoskot wozu. Pioruny świat rozjaśniły. Ziemia poruszyła się i zatrzęsła. Twoja droga wiodła przez wody, Twoja ścieżka przez wodne obszary i nie znać było Twych śladów. Wiodłeś Twój lud jak trzodę, ręką Mojżesza i Aarona. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, ujrzały Cię wody i zadrżały. Przeprowadziłeś lud swój przez morze. Alleluja. Pan daje śmierć i życie. Wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Alleluja. Moje serce raduje się w Panu. Dzięki Niemu moc moja wzrasta. Szeroko otwarłam usta przeciw moim wrogom, bo cieszyć się mogę Twoją pomocą. Nikt nie jest tak święty jak Ty, Panie. Poza Tobą bowiem nie ma nikogo. Prócz naszego Boga nie ma innej ostoi. Nie powtarzajcie słów pełnych pychy. Niech mowa harda z ust Waszych nie wychodzi.
gdyż Pan jest Bogiem Wszechwiedzącym i On ocenia uczynki. Łuk potężnych się łamie, a mocą przepasują się słabi. Syci za chleb się najmują, głodni zaś odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a matka wielu dzieci usycha. Pan daje śmierć i życie, wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Pan czyni ubogim lub bogatym, poniża i wywyższa. Biedaka z prochu podnosi, z błota dźwiga nędzarza, by go wśród książąt posadzić i dać mu tron chwały. Fundamenty ziemi należą do Pana i na nich świat On położył. On strzeże kroków swoich wiernych, grzesznicy zaś zginą w ciemnościach. Bo nie własną siłą człowiek zwycięża, Pan wniwecz opornych obraca i przeciw nim grzmi na niebiosach. Pan sądzi krańce ziemi, króla obdarza potęgą i wywyższa moc swego pomazańca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan daje śmierć i życie, wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Alleluja. Światło wzeszło dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Alleluja. Pan króluje, wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy, obłok i ciemność wokół niego, prawo i sprawiedliwość podstawą jego tronu. Przed jego obliczem idzie ogień i dookoła pożera nieprzyjaciół jego. Jego błyskawice wszechświat rozświetlają, a ziemia drży na ten widok. Góry jak wosk topnieją przed obliczem Pana, przed obliczem władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Niech zawstydzą się wszyscy, którzy czczą posągi i chlubią się bożkami. Niech wszystkie bóstwa hołd Mu oddają. Słyszy o tym i cieszy się Syjon. Radują się miasta Judy z Twoich wyroków, o Panie. Ponad całą ziemią Tyś bowiem wywyższony i nieskończenie wyższy od wszystkich bogów. Pan tych miłuje, którzy zła nienawidzą. On strzeże dusz świętych swoich, wydziera je z rąk grzeszników. Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Weselcie się w Panu, sprawiedliwi, i sławcie Jego święte imię. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Światło wzeszło dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Alleluja. Jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus, powstawszy z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy, bo to, że umarł, umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. I nas wskrzesi swoją mocą. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wskrzesił Chrystusa. Alleluja, alleluja. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Alleluja.
Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Alleluja. Skierujmy nasze błagania do Boga, który sprawił, że zmartwychwstały Chrystus ukazał się apostołom. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Boże, Ojcze światłości, z wdzięcznością wielbimy Cię za to, że nas wezwałeś do swojego przedziwnego światła, abyśmy dostąpili Twego miłosierdzia. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Mocą Ducha Świętego oczyszczaj i wspieraj wysiłki ludzkiej rodziny, która pragnie uczynić swe życie bardziej godnym człowieka. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Spraw, niech przez nasze oddanie w służbie bliźnim cała ludzkość stanie się darem miłym Tobie. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Gdy rozpoczyna się nowy dzień, napełnij nas, Panie, swoim zmiłowaniem, abyśmy dzisiaj z radością głosili Twoją chwałę. Oświeć nas, Panie, chwałą Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty co roku pozwalasz nam przeżywać misterium paschalne, dzięki któremu człowiek odzyskał utraconą godność i nadzieję zmartwychwstania. Pokornie Cię prosimy, spraw, abyśmy przez wytrwałą miłość osiągnęli to, co z wiarą wspominamy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.